Kungensuku zatywala mbukeli sakuqukumbela lenyanga yamanina kodwa ayikapheli siyafinca siyaqhubeka ke sikuphathela amanina enze ezibukwayo kumacandelo ahlukeneyo. Kanti namhlanje sawuncokola naye uNwabisa Nyobole oligqwetha umbhali nomseki weNwabisa Talks ngencwadi yakhe futhi ethi Refined by My Scars exhobisa abantu abaninzi singena kanti ke mbukeli nakwezinye izinto athi azenze ngoba siyayazi into yoba unentliziyo yokunceda abanye abantu abajongene nemicelimngeni yobomi kunye ke mhlawumbi simbuze into yoba yintoni yona njongo yakhe yokuxhobisa abanye ngomsebenzi wakhe. Nwabisa ukhona? Okay, ingathi asivani nonwabisa ngoba andimva kwelam icala. Nwabisa usekhona? Siyakubona kona ukubona kodwa Yes, ke nankona usemhle. mandibulise kuwe kamva nababukeli, ndibulele ngethuba enithe nandinika lona xa kuqukunjelwa le nyanga yamanina. Awumhle kupinki lo umnxibileyo awusemhle. Nwabisa, ndikwazise kamnandi ndabala into ezininzi ozenzayo ndisitsho uba ungumbhali, ungumseki weNwabisa Talks, uligqwetha. Mhlawumbi ikhona into endingayibalanga oyenzayo njengenini? Ndikwanguye nomshumayeli weendaba ezilungileyo. Nantsoke yiyo leyo ndiyayithanda. Kodwa ke Nwabisa, sithe xa besikukhangela siphicotha sisenza sifuna more information ngawe siye sabona into yoba ungumntu onentliziyo yonceda uluntu. Mhlawumbi ungasicacisela usixelele into yoba intliziyo yakho yokunceda uluntu yinto eyaqala nini njani, mhlawumbi ube uqhutywa yintoni? Mandibulele kakhulu kwakhona msasazi. NdinguNwabisa njengoba sowubalile uba ngaba zinintsi izinto ezisesandleni sam and ingakumbi intliziyo yam isondele kakhulu kunceda abo bazibona begaxeleke besezingxakini. Ndingathi ndiziqaphele nam kakhulu ngoku sele ndikhulile xa bendisemtshatweni ebendikuwo kuqala endithe andaphatheka kakuhle kakhulu kuwo, ndathi xa ndizijonga ndiphakama ndiphuma kuwo ndabona uba ngaba akufanelekanga uba ngaba imeko endiphuma kuyo ndiphume mna ndedwa, mandibe luncedo nakwabanye abantu abazibona bekwiimeko ezifana nemeko ekumila kuyo endandikuyo mna. Ndaye ke ndabhala incwadi ndaqulunqa neqonga ekuthiwa yiNwabisa Talks, apho kwelo qonga ndiye create ispace uba ngaba bonke abantu abanqwenela ukuthi baphokoze iimbilini zabo ngezinto ezibahlukumezayo emiphefumlweni nasemizinjeni, sinalo ithuba elivulelekileyo nalapho sithi sibize abantu abanezakhono zokuthi bakwazi ukubanceda. Ndiyakuthanda Nwabisa ngoba uyatyatyadula. Ndiyacinga into yobuchaphazela nakomnye umbuzo bendifuna uwaziyo into yoba amasana wakho mabini apha yincwadi kwakunye noNwabisa Talks. Kodwa ke uye waphatha because bendifuna ukubuza into yoba mhlawumbi la masana wakho mabini, uRefined by My Scars, incwadi yakho noNwabisa Talks, mhlawumbi injongo yazo ikuba ikukuthini na, kodwa ke uye wachaphazela. Kwezinye zezinto uye uthethe ngazo Nwabisa kwiNwabisa Talks ziquka ukuthetha ukuhlukunyezwa nokubukulwa kwabantwana namanina, i-divorce okanye ukuhlukana emtshatweni. Mhlawumbi yintoni wena othe wayiqaphela kwezi engagements othe wanazo ekuhlaleni nabantu kwezi events oqonda into yoba umbukelo obukeleyo ngalo mzuzu akazazi? Okay, okokuqala msasazi, abantu abanintsi zizinto aboyikayo kwa ukuthetha ngazo ezo. Uba ngaba xa ukweza meko unalaa nto ithi bazawuthina abantu, awurhalela abantu bazi ngemeko yakho. So singuNwabisa Talks senza umsebenzi uba ube lula ubone uba ngaba ayinguwanga wedwa, bakhona nabanye abantu abagqithayo okanye abagqithileyo kule meko uzifumana ukuyo wena. Yenze loo nto ke ngokuba kube lula uba ngaba uze sivule ucango loba uzokwazi uba uthethe ngokukhululekileyo ngemeko yakho kwaye nangendlela esithi sikwazi ukukuncedisa ngayo, ingakumbi ke ngoku kwabantu abajongene nezinto ze-abuse, especially abantwana namanina kuba ixhaphake kakhulu kubo. Nwabisa, ndiyafuna ngosincokole ngomba onokwenza kokuqhawuka komtshato wakho ngoba zezinye zezinto ezibalulekileyo. Uthe xa uthetha wathi wawuhlukunyezwa nawe emtshatweni wakho. Asiyazi into yoba mhlawumbi kwakusenzeka ntoni na kowakho umtshato, nguwe oyaziyo. Kodwa ndiyabawela uyazi into yoba ucinga ukuba amava onawo wena ngokuhlukumezwa emtshatweni wakho
nokuthetha ngokuqhawuka komtshato wakho mhlawumbi kukulungise kanjani na wena njengesiqu sokuba ukwazi uhamba upapasha iindaba zokuba kuyaphileka emveni kokuba uhlukumezekile, uyakwazi uphila ulinini ungenayo umyeni but uzimele nkqo njengenina? Mandibulele kwakhona. Ewe, ndaye ndathi emva kokuba ndihlukumezekile nam kwakunzima kuqala uba ndiphakame ndithethe ngemeko. Ndandingafuni ibe imeko eyaziwayo ngabantu. But ndathi mhla ndathatha isigqibo soba ngaba ayizundingcwaba le meko ndife nayo, ndithi ukuhlukunyezwa bendikuko nam ndingene engcwabeni nako, mandiphakame ndizimele, mandiphume ndibheke ebantwini. Yaba sistep sokuqala ukuba ndifuna ukuziphilisa mna, ndabhala incwadi kuba ndisithi ndiyaziphilisa. Then ndiphume ndiyokuthetha nakumanye amanina azifumanisa uba ekwezi meko zinje, nditsho uba ngaba akuhlalwa eludakeni. Kuyenzeka uba xa siphila ubomi uyawa empilweni okanye uzibone kwindawo bekungafanelekanga uba ukuyo, but ayithi loo nto kuphela kobomi. Usenakho uphakama because ikamva lisaqaqambile ngaphambili kwaye usenobomi osezabuphila ngaphambili. Izinto ezikazi odibene nazo azikwenzi uba ngaba kube kuphelile ngawe, kodwa siwuvuma uba ube yi-victim. Soloko uzixelela uba ngaba wena uzawuba yi-survivor, uzawuyohlula imeko. Mna ndaphikisana nemeko, ndayilwa ndade ndayohlula. Ndiyakuthanda xa usithi waphikisana nemeko, ngoba Nwabise, enyanisweni amanye amanina awazofana nawe. Mhlawumbi kungangabikho lula nje kubo, umzekelo, into yoba baphume kwimitshato yabo bakwazi ukuzimela. Kodwa ndiyacinga into yoba inoba uqale waligqwetha phambi kokuba ube kanti uyatshata, umtshato uphele. Mhlawumbi ke ngoku ukuba ligqwetha kwakho kukulungiselele kanjani into yoba ukwazi ke ngoku unceda uluntu njengegqwetha kwimiba efana nokuhlukunyezwa, nokubukulwa, nokuphela kwemitshato? Okay, enkosi. Indincedisile kakhulu loo nto because mna ndingafani ke nomnye umntu because ndinale background yam nale experience ngokwe-career. Indenze loo nto leyo uba ndithi naxa ndandithatha isigqibo soba ngaba ndizawuhamba le process ye-divorce, ndiyazi le nto ndizawuhamba yona. And yathi loo nto leyo uba mandingapheleli uba ngaba mna ndinolwazi, mandiphume ndiyofundisa nabanye abantu ngaphandle uba ngaba le process ye-divorce in as much as uba imeko xa ikuvuma sukuyoyika. Ungathi mhlawumbi omnye uzawuyoyika uba ingathi yimeko engahambekiyo okanye yimeko efuna abantu abaneemali ezinkulu okanye yimeko efuna uba wazi abantu abathile. Mna ke ngoku ndaphuma ndaya ngaphandle, ndahambe ndithetha ndifundisa nabantu uba ngaba even if uthi usemekweni kodwa awu-afodi uba nommeli, bakhona abameli abakhoyo bakarhulumente abakwazi unceda, bakhona nabancedayo. Ndathi nam ndiyabancedisa abantu kwiinto ze-divorce, and ungahleka uba ngaba ndiphele ndingumntu ospeshalayiza ngezinto ze-divorce ngoku. Ndiphinde ndibuze, xa usithi Nwabise ngumntu ospeshalayiza nge-divorce, mhlawumbi kuwe ayikho into ekuthiwa iyakuchaphazela, mhlawumbi isilonda, mhlawumbi imane kuthunuka ezi meko zamanina, mhlawumbi uye ube kanti uqubisana nazo okanye udibana nazo, aziye mhlawumbi zikuthunuke nesakho isilonda ngomtshato wakho? Ngethamsanqa lam ke kamva mna ndandisendizihambile ii-processes zoba ngaba mandiziphilise isilonda sam. As banditshilo uba ngaba ubhala laa ncwadi yayenye yendlela yoba ngaba mandiphile ngokwasengqondweni nangokwasemoyeni. Xa ndinceda abantu sendiphumile kulaa meko yoba ngaba ndisekhona ngokwe-emotions, emotionally ndibe involved. But ke ndiyakwazi uba ngaba ndizikise ucinga, ndikwazi ukucebisa ngendlela efanelekileyo, and ndiyakwazi noba ngaba le meko umntu akuyo yimeko endiyaziyo endike ndagqitha kuyo. Therefore kuyanyanzeleka uba ngaba ingabiyo meko endiyithatha lula, ibe yimeko endithi xa ndiphethe umsebenzi wakhe ndisenza ikheyisi yakhe, ndiyazi uba ngaba intlungu lo mntu ajongene nayo inobuzaza kangakanani na. Yiloo nto funeka xa ndiphethe umsebenzi wakhe ndizimisele ngawo. Jonga Nwabisa, nge-English ngeba ndithi you are the epitome manyanyan of refined by my scars, ngoba nendlela oyibalisa ngayo uyibalisa unongcumo, akho nto ithi unxunguphele. Ngoku ndiyafuna ukubuza into yoba ke Nwabisa, unethemba mhlawumbi lokuba abantu baza kuthatha ntoni kwibali lakho?
lokuba uhlukunyeziwe emtshatweni, waphuma emtshatweni, waqala iNwabisa Talks, waligqwetha elikwaziyo ukunceda amanye amanina. Mhlawumbi ufuna into yoba abemi boMzantsi Afrika bathathe ntoni kwibali lakho? Okay, okokuqala kamva ndiyathanda uba ngaba abantu baqaphele uba ngaba i-abuse ayinazi-boundaries. Okay. I-abuse uyakwazi ukuthi ufundile, uyakwazi ukuthi ungafundanga, uyakwazi ukuthi unento uthi ungenanto kodwa ikuchaphazele. Apha ndibonakalisa uba ngaba ndathi ndiligqwetha kodwa ndachatshazelwa yi-abuse, nda-abhuzwa emotionally, nda-abhuzwa physically, nda-abhuzwa financially, nangazo nezinye iindlela ekuabhuzwa ngazo umntu, ndingumntu onomthetho ofundileyo. Okwesibini, ndithi apha kwandifundisa uba ngaba xa uzibona sele ukuloo meko okanye wenze izigqibo ezithile ngobomi bakho ezikufaka kwiimeko ezithile, akukho nto irongo nento embi ukuphuma kuloo meko uphinde uyozama impilo kwakhona ngenye indlela eyohlukileyo, ube ufundile kwiimpazamo obuzithathile. Okwesithathu, ndithi kumanina masiphume kulaa nto yoba ngaba funeka sinyamezele emtshatweni. Umtshato asiyona indawo yonyamezela, yindawo yoba kube mnandi konwatywe ngumntu wonke, and ulonwabo lomtshato aluxhomekekanga kumntu obhinqileyo kuphela. Okwesine, ndithetha nabantu abangoomama ababheke emitshatweni behamba neentsana zabo ezingezo zawo lo mtshato baye kuzo, because ndiye ndanesifundo endisifundileyo uba uyakwazi uthatha abantwana bakho uyoba-exposa okanye ubabeke kwiimeko eziza kuthi zingahlukumezi wena kuphela kodwa nabantwana bakho bachaphazeleke. Ndibalisa indlela umntana wam owachaphazeleka ngayo emtshatweni, ndicela noxolo kuye ngendlela endithe ndam-exposa ngayo kwiimeko ezilolaa hlobo. Nwabisa, imiba othetha ngayo kwiNwabisa Talks ndiyavuma futhi ukuthi nasencwadini yakho le miba uthetha ngayo ngalo mzuzu ikhona encwadini, ityebile, iteketeke. Ngoku ndiyafuna uyazi into yoba mhlawumbi leliphi ifuthe ofuna uba nalo wena njengonwabisa kuzo zonke izinto uzenzayo kubemi boMzantsi Afrika ukusukela namhlanje ngale mini sincokola ngayo ngoku emoyeni ukubheka phambili, ifuthe lakho? Ifuthe lam mna kamva ndirhalela uba ngaba ndaziwe okanye ndibalasele ngoba ngaba ndiye ndanendima ekuguquleni iimpilo zabantu abangakwaziyo bona ukuziguqula ngokunokwabo okanye abantu abangenamandla wokwazi uzinceda. Ndithe xa ndivela nezimpilweni zabo ndibe sisibane, bakwazi uba ngaba bafumane ukukhanya apho ndikhoyo, kwaye abo bonakeleyo nabagulayo emiphefumlweni bafumane ukomelela ngokomoya, bafumane ukwazi uphinda bazimele baphile impilo engcono kunoba bebephila kuqala. Uvakele Nwabisa. Ngoku ke ukuqukumbela le ncoko yethu yanamhlanje, mhlawumbi ikhona imixhamsholo esinoyilindela mhlawumbi ozawuthi uyenze mhlawumbi yokuphuhlisa uluntu? Yes, sizawuba nayo qho ngonyaka, siba nento kuthiwa yi-emotional healing retreat. Alright. I-retreat apho siye sithi gubucala wonke umntu kuyo, whether ungumntu obhinqileyo okanye ungumntu ongutata wamkelekile, because izinto ezichaphazela abantu zichaphazela abantu bonke. Siye sifilishe uba xa unyaka ubumde abantu begqithe ezintweni ezininzi, macebo sibe nexesha lasecaleni apho siyozilolonga ngokwasemoyeni, sibize abantu abazingcaphephe nabaqeqeshelwe ujongana neengqondo zethu nokusilolonga ngokwengqondo nezinto ezisichaphazela iimpilo zethu. So saba ne-emotional healing retreat nge-31st kaOktobha uyoma nge-1st kaNovemba apha e-East London. Samkela wonke umntu, sinayo iposta yethu exelayo ii-details zayo. Umntu onomdla wokuya angahamba yosifumana phaa. Abantu abayileyo ke ndingaku-ashora babuye iimpilo zabo zitshintshile, bathi abebesindeka babuye imithwalo yehlile. Nwabisa, masibulele, umsebenzi owenzayo uyancomeka. I think thina siyi-SABC lihayo ukuba sikunqwenelele konke okuhle ngakho konke okwenzayo. Uqhubeke njalo usenza umahluko ebomini babanye abantu, amanye amanina, ngoba nje ndiyayazi ukuba kule mihla siphila kuwo abantu abafana nawe bayadingeka. Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Ndiyabulela, Nkosi Msasasi. Thank you.
ukanti ke mbukeli bingunwabisa elinye lamanina aseMzantsi Afrika enza iinguqu ezimandla kweli loMzantsi Afrika etshintsha ubomi lamanina alapha eMzantsi Afrika. Ukanti ngoku ke mbukeli masigawule siwarhuqa.